Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hamya phiphi ou. Tini nrao bai kautma sa ye nale nma le kautma kaham le ong ya, abo le tma hing sing khe tini sa 30 December, bosi 2023 wo chini takhu keha accident ong ye thoi ye thanng ha, bini mmung khe Jorom Srangha Reang hing ou, bosi 44, bini para khe Phuldungsei, Jampui Hills, North Tripura wo se bung tong ou. Hing khe bung bihih la ye tongmo khe Naising para wo. Tini phungwai ni gonta 8 skuh ni anta sotei khe bung Kanchanpur wo bazar ong ni hing ye thanng ha, aro wo bung lama wo accident malai ye zaga wo no thoi ye thanng ha. Abo accident ongmo nuruhnai rao samo ni sing khe bung khe bike bai khe ye lama wo bathaoh ye tong mi, uaingsa gari Swift car, Swift hingmo car ni mmung khe Swift, abo phai ye khai hoih phai mi, khaimo sla wo thoi ye thanng mi hing ye tini khupor mai ou. Aro mi betha bkha sasung khe ma tongphi ou, bosi 44 ong ye tongmo tini bsa pho no mai ya khou. Are khe ong tong ba ye ang samchumo le, tini bo accident mo ni bsing yo ang sa ni choungmo le bo sei. Tini bike rao khe betha khe ye krisungha khe ong ou, saoh dera pho no saoh se dera nai, being dera pho no saoh se dera nai ba ye. Tini taoh skal wo chini brouh wo betha khe accident ye being ni yakpha wo thoi ni ba ha. Being mthoi mnoi phi sna, chálaonai being ni gari, being jati ni gari bai chini bru ni, bru abo dei khe thoimo betha khe buai buai ong ye tong mi. Taha tani yo keha, taha tani yo keha dei khe ong ba ye. Joto chini bru baithang, Mizoram phungthou, Assam phungthou, chini Tripura tongnai phungthou, chini bsa bsa no taoh skal wo chini bike dong ha, gari dong ha, betha khe khala ni nangnai, tikna khe ong nangnai, saoh ni thoimo le keha pho sasaopai mi ya ba ye. Tini abo dei khe taoh ni satham ni khe gari steh rao le being dera ri hoih pho no, being dera ye phai pho no saoh no khai phai khe saoh se dera nai. Saoh chálaomo gothe ye being no khai di pho no saoh se dera ou, abo dei mo ye betha khe khala nangnai, chung chini bsa mtui no phrunglai nangnai. Abo dei khe taoh skal wo chini bru pho gari gura lamai ya pho lamai nai betha khe bang ha. Abo dei khe gari steh yanoima, yathai thainoima rao le betha se bang tha ong ba ye. Chung chálao ni rungsoh nangnai, abo khuiphi ye betha khe khala nai nangnai. Are ya sing khe chini jati brouh bang ya tongmo, tini bodei ma accident wo betha khe thoimo taoh skal wo khna khnamo ye bkha sa ye, bkha leing ye ma tong ou. Saoh chá tong pho being chaya ong bai khe saoh thoi ye thanngmai ba ye, chini prai mbaoh ong ba ye gari gura rao le betha khe khala nang ou, aro ong ba ye bo chini takhu Jorom Srangha bini phola Isor thing yo kaham khe leing hoih thou hing ye ang prathona pho no khe ou, aro ong ba ye bung thoimo no joto pho tre naithaima, khala naima, je chung kthang tong ye, bike chálao ye, tre tre tongnai rao pho chung nai ye, kri ye, khala nai hing ye ang joto no palma saingphi ou, aro bai ye joto nai tongnai khakchangmo kauma sa ou, abo loge loge wo joto khallai na, tikna onglai na hingmo no joto ni khaphang wo bike start khe, gari start khe, aini prai no ang mthang song ha hing ye choung ye, khalmo bai khe ye chálao nai hing joto no khakchangmo kauma sa ou, khakchang ha.